Maður á fertugsaldri er í haldi lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu grunaður að hafa skotið mann til bana í Reykjavík í nótt. Verið að rannsaka hvort morðið tengist uppgjöri í undirheimunum. Donald Trump, fyrrverandi forseti Bandaríkjanna, var í gær sýknaður af ákærum embættisglöp í annað skipti á ferlinum. Hann gagnrýnir framgöngu demókrata í málinu. Nýlega kom í ljós miklar skemmdir á Húsavíkurkirkju og mikill fúi í turni hennar, klæðningu og skrautlistum. Viðgerðarkostnaður hleypur á tugum milljóna króna. Danskur ferðalangur hefur síðustu 7 ár unnið að því að heimsækja öll lönd í heiminum án þess að fara í flugvél. Hann á 9 lönd eftir en hefur setið fastur í Hong Kong í heilt ár vegna heimsfaraldursins. Börn sem bolla foreldra sína eru ekki bara að vinna sér inn fyrir rjómabollum, heldur eru þau í raun að veita foreldrum sínum hirtingu, iðrun og hreinsun að sannkristnum sið. Gott kvöld. Albanskur maður á fertugsaldri var skotinn til bana við íbúðahús í Reykjavík í nótt. Lögreglan með manni í haldi grunaðan morðið. Rannsóknin í algjörum forgangi hjá lögreglu. Lögreglan var kölluð að íbúðarhúsi við Rauðagerði í Reykjavík miðnætti. Mikill viðbúnaður var í götunni samkvæmt þeim sem sáu til og tók sérsveit ríkislögreglustjóra þátt í aðgerðunum. Þegar komið var á staðinn lá maður fyrir utan húsið í blóði sínu. Hann hafði verið skotinn og var úrskurðaður látinn á Landspítalanum eftir árangurslausar endurlífgunartilraunir. Maðurinn var á fertugsaldri og frá Albaníu. Lögreglan handtók mann, sömuleiðis erlendan og á fertugsaldri, í nótt og er hann í haldi. Húsið við Rauðagerði skipti eigendur í fyrra, samkvæmt upplýsingum fréttastofu. Umfangsmikil rannsókn tæknideildar lögreglunar á vettvangi hófst strax í nótt og var henni ekki lokið fyrr en hádegisbil í dag. Meðal annars voru notaðir hundar, drónar og málmleitartæki. Greinilegt var að vettvangurinn hafði verið merktur og þegar að myndatökumann okkar bar að garði var verið að spúla stéttina með vatni úr slöngu. Lögreglan vill litlar sem engar upplýsingar veita en meðal þess sem verið að rannsaka er hvort árásin tengist uppgjöru í undirheimunum. Ekki hefur verið upplýst hvernig byssa er talin hafi verið notuð til að bana manninum. Rannsóknin í algjörum forgangi hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu. Donald Trump, fyrrverandi forseti Bandaríkjanna, var í gær sýknaður af ákærum embættisglöp. Hann segist ætla að halda áfram að vinna að bjartari tímum fyrir Bandaríkjamenn. Mr. President, the Senate is now ready to vote on the article of impeachment. And after that is done, we will adjourn the court of impeachment. 2/3 atkvæða hefði þurft til að sakfella Donald Trump fyrir embættisglöp. Ákæruefnið var ábyrgð hans í innrásinni á þinghúsið þann 7. janúar. 7 republikanar lögðust á sveif með demókrötum í atkvæðagreiðslinni. Einhverjir greiddu atkvæði með sýknu fyrir forsetans þrátt fyrir að efast ekki sekt hans. There's no question, none, that President Trump is practically and morally responsible for provoking the events of the day. No question about it. Það mátti lesa úr málrómi Patrick Leahy að niðurstaðan var kannski ekki alveg eins og hann hefði vonast eftir. The yeas are 57, the nays are 43, two-thirds of the senators present not having voted guilty. The Senate judges that the respondent, Donald John Trump, former president of the United States, is not guilty as charged in the article of impeachment. Öllu glaðleiri voru verjendur Trumps þegar niðurstaðan lá fyrir. Are extraordinarily gratified that the United States Senate decided as they did to protect our constitutional way of life and not go down the road of endless impeachments. Eins og venjulega þegar sagan skrifuð skiptir máli hver til frásagnar þegar niðurstaðan annars vegar. We think that we overwhelmingly proved our case. I think burden of proof is on them and they didn't meet their burden of proof. Þetta var í annað sinn sem Trump ákærður fyrir meint embættisglöp fyrstur forseta og einnig í annað sinn sem hann sýknaður af slíkum ákærum. Í yfirlýsingu eftir sýknudóminn gagnrýndi Trump framgöngu demókrata í málinu. Hann sagði sömuleiðis að vegferð sínu væri rétt að hefjast. Á næstu mánuði muni hann deila hugmyndum með stuðningsfólki sínu aðgerðir í átt að bjartari framtíð fyrir Bandaríkin.
Margir fóru út að skemmta sér helgina, en sóttvarnabrot voru fá. Víðir Einarsson yfirlögregluþjónn segir að kráareigendur hafi verið staðráðnir í að standa sig. Fólk skilji hversu mikið í húfi og fari því varlega. Ekkert innanlandssmit greindist í gær en eitt smit greindist á landamærunum. Níu smit hafa greinst innanlands þar sem af febrúarmánuði, þar af var aðeins eitt utan sóttkvíar. Nýgengi innanlands hefur ekki verið lægra síðan í júlí lok. 14 smit hafa greinst á landamærunum þar sem af febrúar og þarf að fara aftur til septembermánaðar til að finna lægra nýgengi. Ísland ennþá eina algræna landið í Evrópu með nýgengi undir 25 á hverja 100.000 íbúa. Ég held að það séu allir að vita það hvað þetta sé viðkvæmt, vita það hvað þetta er verðmætt að við getum verið með þó þetta mikið opið og framundan séu hugsanlega meiri tilslakanir, þannig ég held að fólk sé að passa sig mjög vel að við heldum þessu ástandi. Víðir segir að ekki verði tekin ákvörðunum frekari tilslakanir innanlands fyrir en vinnu við tillögur að hertum landamæra aðgerðum líkur. Margir fóru út að skemmta sér helgina þá fyrstu eftir að barir opnuð á nýja mánudag. Lögreglan var lítið vör við sóttvarnabroti í eftirlitsferðum sínum. Einn veitingastaður í Reykjavík var ekki búin að loka klukkan 20:10 í gærkvöld og má búast við kæru að sögn lögreglu. Lögregla hefur gefið út að tveir veitingastaðir til viðbótar hafi brotið fjöldatakmarkanir á föstudagskvöld. Á Akureyri voru í gærkvöldi gerðar athugasemdir á einum bar þar sem var of mikill fjöldi inni. Heyrðum það bara á kráareigendum í aðdraganda þessar opnunar menn öll að vanda sig vel. Brot helgarinnar eru ekki stórvægilega mati Víðis, en þá ástæða til að sekta? Þetta á eftir að fara sinn veg, það bara búið að gera þetta skýrslur þessi örfáa mál, svo bara fer það í ákjöruferli og það bara metið í þeirri leið hvort að það enda með sekt eða hvort að málið var að felld niður. Lögreglan reyna alltaf fyrst að tala fólk til og sektum sé einkum beitt við alvarlegum eða ítrekuðum brotum. Krabbaflóð féll á þjóðveg 1 í sunnanverðum Fáskrúðsfirði nú undir kvöld og lokaði veginn einhver tíma. Þetta annað flóðið sem hefur fallið á vegi á Austfjörðum í dag. Vegagerðin fór strax í það að moka og opna veginn og samkvæmt upplýsingum frá lögreglunni á Austurlandi hann nú aftur orðin fær. Óvissu stig vegna ofanflóðahættu enn í gildi á Austurlandi. Bráða vannæring blasir við helmingi allra barna yngri en 5 ára í Jemen. Þau telja 2,3 miljónir. Fiskverð í landinu hefur hækkað allt að 80% síðastliðin mánuð vegna stöðugra stríðsátaka. Jemen einn versti staður á jörðinni til að vaxa úr grasi. Ótal skýrslur og samantektir hafa verið unnar málið, en lítið hefur breyst til batnaðar fyrir fólkið í landinu undanfarin ár. Aliyah Mohamed Ahmed Hassan tvítug þriggja barna móðir. Dótturinnar Awan Mohsen eins og hálsás og þjáist af vannæringu. Bas ahyanan ma naakuls alashan san auladina yaakulu. Nahna ngis jua'in auladina yghsu shiba'in. Rawan Mohsen ekki ein. 2,3 milljónir jemenskra barna undir 5 ára aldri munu glíma við bráða vannæringu á árinu. Þar af maður búast við að 400.000 þeirra muni fá alvarlega bráðavannaringu sem getur dreigðu til dauða. It shows that after years of conflict, the Yemeni people can't take it anymore. They can't feed their families and they don't have the means to survive without massive assistance going into the country every month. Upphafstríðsin sem enn geisar rakið til árása Sáda á Yemen árið 2015. Stríðsreksturinn hefur áhrif á alla landsmenn. Innviðir eru laskaðir, vegir til dæmis. Verð á fiski hefur hækkað allt að 80% síðastliðin mánuðin. Lasmak sabab ziyadat al-umla wa qat'a at-tariq wa sabab hadha inno yusal as-sayd li'ndana mutakhir. Sabab ta'khir as-sayd yusal li'ndana bi-nisba ya talif ya ya'ni zay kida. The war has to stop. And in the meantime, we have to continue to support the Yemenis so that they can feed their families, the children can survive, and we have these figures reduce. Nýlega komi ljós miklar skemmdir á Húsavíkurkirkju og hleypur viðgerðarkostnaður á 20 milljóna króna. Helsta leiðin til að fjármagna viðgerðina að stofna hollvinafélag kirkjunar og treysta á heimafólk og brottflutta.
Húsavíkur kirkja er eina af þekktari byggingum landsins og auðvitað helsta tákn Húsavíkur. Hún var teiknuð af Rögnvaldi Ólafssyni og byggð árið 1907. Við málningu að utan í fyrra sumar komi ljós mikill fúi í turni kirkjunar, bæði í bitum í burðarvirki, klæðningu og skrautlistum og fjórum krossum á þaki kirkjunar. Skemmdirnir eru að mestu undir málningu og því lítt sjáanlegar utan hús, en talið er afar brýnt að hefja viðgerð sem fyrst. Það er alveg ljóst að hún þetta heldur áfram og eftir sem fúin eru meiri þá er hættan orðið líka á eitthvað skeið. Þetta er hér hátt upp í turni og þetta er hættulegur staður. Þannig að þetta er eitthvað sem verður að ganga í bara núna á þessu ára og næsta. Á 100 ára afmæli kirkjunar árið 2007 var hún öll tekin í gegn að utan. Enn lengra er síðan gert var við burðavirkið í þakinum og krossana sem nú þarf að gera við. Ekki hefur verið gerð kostnaðaráætlun en ljóst að viðgerða kostnaður hleypur á tugum milljóna. Og það er miklu meira en það sem sóknarnefndin hefur úr að spila. Reynt verði að sækja peninga í húsfriðunarsjóð og jöfnunarsjóð sókna, en Egill segir að þar fáist varla nema brota þessum kostnaði. Sóknarnefndin muni leita til sveitafélagsins og þá hafi mikil viðbrögð komið frá íbúum og fyrirtækjum ásamt brottfluttum húsvíkingum og þingæingum. Þannig upp er svo hugmynd núna að stofna hollvina félag kirkjunar og það mun væntanlega vel á dagskrá sóknarnefndarfundi næstkomandi miðvikudagskvöld. Og þannig að það verður kannski sá samtakamáttu sem að bjarga málinu? Já, við treystum á það. Við höfum ekki margar aðra leiðir eins og er. Mannréttindasamtökin Amnesty International hafi fyrsta sinn hrundið af stað alþjóðlegri neyðarsöfnun vegna vaxandi andspyrnu gegn mannréttindum á heimsvísu. Stærsti vandinn liggur í að ríki eins og Bretland og Bandaríkin eru farin að virða alþjóðalög að vettugi. Þetta segir mannréttindalögfræðingur. Mannréttindasamtök segja árásum gegn blaðamönnum, lögfræðingum, baráttufólki og samtökum fara fjölgandi heim allan. Árásirnar eru allt frá því að stöðva eða hamla starfsemi að fangelsum og pyntingum. One of the reasons that has been given is the rise in populism that we've seen recently. We also have the pandemic being used by autocratic and dictatorship states around the world that use the cover of the COVID pandemic as a way to target political opponents. Katman er eitt stofnenda Görninga 37, lögmannstofu í Lundunum sem sérhæfir sig í mannréttindamálum allan heim. Egypt is one of the countries that we have seen a real collapse in any semblance of a democracy. But I think the problem is when we see countries like the United States and the United Kingdom breaching international law, human rights and fundamental freedoms, it actually gives a free card to autocracies and dictatorships the world over to do the same. Sem dæmi nefnir hann afneitun Trumps á lýðræðislegum niðurstöðum forsetakosninganna og að hann hafi haldið hlífiskildi yfir stjórnvöldum í Sádi-Arabíu vegna morðsins á blaðamanninum Jamal Khashoggi. Þá hafi stjórnvöld í Bretlandi varið brot á alþjóðalögum í viðræðum Brexit-samning. We've also lost the ability to challenge our government. I currently act for an individual who's a whistleblower who is detained effectively in Croatia for blowing the whistle on one of the biggest scandals in the oil and gas industry of massive corruption. And my government does nothing. Are there any real consequences? Are there any tools to, you know, combat this? Well, I think this is one of the biggest problems that we have now is that international human rights treaties have become little more than the paper they're written on. And going back to Egypt as a particular example is that, you know, when trade and diplomatic relations trumps human rights policies, I think that's when it becomes a particular problem. Höfnin í Grundarfirði stóðst tekjuáætlun í fyrra og gott betur en það þrátt fyrir að skemmtiferðaskipin kemur ekki. Stækkun hafnarinnar hefur tafist en henni á að ljúka í júní. Stækkun Norðurgarðs í Grundarfjarðarhöfn tafðist nokkuð á síðasta ári vegna slæmra veðra og faraldurs. Nú unnið við verkhluta sem átti að ljúka í haust. Við erum að setja niður þessa dagana þippur og kantri. Þannig að... Já, þetta er svona hafast.
Hafnargarðurinn lengist 130 metra og núna með 10 metra dýpi við kant. Með þessari stækkun bætist við nær 5.000 fermetra vinnusvæði. Ég á mér þann draum að þetta verði búið svona 15. júní. Fleira kom upp á síðasta ári en tafir á framkvæmdum. Engin skemmtiferðaskip komu frekar en annars staðar á landinu. Þau hafa yfirleitt lagt til 20% af tekjum hafnarinnar. Maður var svona dóldið hræddur að það myndi setja dóldið mikið strik í reikningin svona fjárhagslega en það var 25% aukning á lönduðum afla. Sem varð til þess að höfnin stóðst fjárhagsáætlun og rúmlega það. Finnum vissulega mjög mikinn aukin áhuga á löndun, flutningum og annari uppbyggingu sem að gerist í kjölfar þessa, að þessar hafnarbætur og landbætur eru að verða. Krakkar á sunnanverðu Vestfjörðum hafa reglulega sótt listasmiður í vetur. Raf tónlistamaður sem ólst upp á Tálknafirði segir að slíkt verkefni hefði líklega opnað huga hans upp á gátt á sínum tíma. Á meðan krakkar í Bíldudalsskóla gera grímur í myndlistasmiðju. Eru krakkar í Tálknafjarðarskóla að nota grímurnar sem þeir gerðu á leiklistarnámskeiði. Ég bara vonast náttúrulega til þess að krakkarnir finni sinn innri listamann og fari kannski svona svolítið mikið að svona bara pæla í því og prófa sig áfram. Í Patreksskóla eru krakkar á kvikmyndagerðanámskeiði. Hvað þarf maður til að geta búið til svona tónlistmynd? Góð í að gera eitthvað, vera góð í þessu. Appi til að klippa. Ákveða það. Haldið áfram að gera tónlistamyndbönd eftir daginn dag? Já. Í hverja listasmiði koma listamenn úr ólíkum listgreinum með sína eigin nálgun. En leitast við að fá listamenn til samstarfs sem ýmist búa á svæðinu eða koma þaðan. Árni Grétar ólst til að mynda upp á Tálknafirði. Ef einhver hefur komið vestur, þú veist, fyrir svona græju dellu kalla eins og mig, sko, eða strák þá, þú veist, ég hef verið svo spenntur, sko, þú veist, bara að þetta hefur opnað allan að huga minna alveg upp á gátt, sko. Nánar verður fjallað listasmiðurnar og ýmislegt fleira í landanum að loknum fréttum, íþróttum og veðri. Heimurinn er ekki eins hræðilegur og hann virðist oft vera í fréttum. Þetta segir danskur maður sem hefur einsett sér að heimsækja öll lönd í heiminum án þess að fara í flugvél. Ég forlod Danmark den 10. oktober 2013 kl. 10:10 om formiddagen for að besøge adverdenslande í en sammenhængende rejse helt uden að flyve. Og det var tiltænkt, at det skulle tage et sted mellem 3,5 og 4 år, og det er nu 7 år og 3 måneder siden. Á þessum rúmu 7 árum hefur Pedersen komið til 194 landa. Og hvis jeg når de sidste 9 lande, så bliver jeg den første i verdenshistorien, der har besøgt alle verdens lande uden at flyve. Jeg startede jo i Danmark, og så rejste jeg godt omkring i Europa, og så kom jeg op til Norge, som var land nummer 37, og så rejste jeg retur til England, tog op til Skotland, så sejlede jeg til Færøerne, som var land nummer 38, så kom jeg til Island, som blev land nummer 39 på rejsen. Island var ikke så svært at nå ud til, fordi Smyril Line var behjælpelig og lod mig komme ombord på deres skib. Mart hefur breyst síðan hann fór af stað. Hann starfar til að mynda nú sem góðgerðasendi herra Rauðakrossins á ferðalagi sínu. Löndin nýju sem hann á eftir eru flest afskektar eyjar í Kyrrahafi. Og hjá Pedersen eins og öðrum hefur heimsfaraldur sett strik í reikningin. Hann hefur nú settið fastur í Hongkong í heilt ár. Ég hefði hópað að ég måske snart skulle vaccineres, menn við enn ekki startið með að vaccinera her í Hongkong ennú. Har du aldrig fået lyst til að bara give op og tage tilbage til Danmark igen? Jo, det kan du tro. Hver dag synes jeg, at tanken er der. Og her de seneste dage, der har jeg tænkt rigtig, rigtig meget over det. Altså kun, hvornår er det nok. Yfirskrift ferðalagsins var ókunnugur er vinur sem þú hefur ekki hitt áður. Enda hefur fjölgað talsvert í vinahópi Pedersens. I det helt store, så er det jo bare dejligt, at man kan kigge tilbage på en sådan planet her. Og så vide, at man har kontakter i måske 150 eller 160 lande på verdensplan. Ofte så er mennesker nogle gange bare mennesker, og at verden ikke er så farlig og grusom, som den nogle gange kan se ud, når man ser tv eller følger med i medierne.
Gamli góði bolluvöndurinn sem börn pískuðu foreldra sína með til þess að geta krafist bollu að launum er ekki bara eitthvert saklaust barnaleikfang. Hann tengist iðrun, hirtingu og hreinsun. Bolludagur er 300 ára gömul hefð sem á líklega rætur sína að rekja til norður Þýskalands. Þaðan líka kominn siðurinn að vekja með flengingum. Talið að danskir og norskir bakarar hafi komið bolludaginn og vöndin til Íslands seint á 19. öld. Algengt var að börn vektu foreldra sína með því að berja þá með bolluvendi og áttu þá heimting og einni bollu fyrir hvert högg. Þessi góðu siður virðist þó vera á undanhaldi. En hvaðan koma þessar flengingar? Í sögu dagan eftir Árna Björnsson segir, þær eiga sér líklega kaþólska fyrirmyndi í táknrænum hirtingum á öskudag, en vöndurinn minnir einnig á stökkul sem notar var til að dreifa vígðu vatni við föstu inngang. Jó, tengist alveg örugglega þessum sko forna sið með ákveðna hreinsunar athafnir eða sko kemur úr helgihaldi kirkjunar. Þannig hafi hinn upphaflega vöndur átt að hreinsa, en hann tengist líka iðrun. Bolludagur í 7. viku fyrir páska og þá er stutt í að allt sannkristið fólk fasti í heila 7 vikur. Og þá neitar þeir ýmislegt. Þessin er svona hálgir svona kjötkvæði hátíð í springideginum og bollan er svona að kveðja sætmetið. Og þetta er sko svona inngangur að iðrunar ferlinu sem er í föstu. Sumstaðar tíðkast að berja sig til blóðs til að sýna iðrun. En það að bolla einhvern, þá ertu að berja einhvern annan, ertu þá að láta aðra iðrast? Nei, ég held þetta sé sem sagt að þú veitir þessa hreinsun þú getur alveg stíft sko bolluvendinum í vatn og skvett á aðra, en þú ert að veita öðrum hlutdeild í því. Og þá að veðri, það dregur úr vindu úrkomi í nótt en gengur í sunnan 8-15 metra á morgun með rigningu eða skúrum á sunnan og vestanverðu landinu. Hiti breytist lítið. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðri að loknum íþróttum og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Það var mikið undir þegar Þór og Grótta mættust í botnslag í úrvalsdeild Karla í handbolta í kvöld. Við setjumst niður með Deyi Sigurðssyni landsliðsþjálfara Japan í handbolta sem segir það hafi verið sætt að hafna fyrir ofan Ísland á HM. Og við sjáum mögnuð tilþrif í brunnkeppni Karla og HM á Ítalíu, enska boltan og margt fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Og eru kveðum ykkur réttar enn yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Maður á fertugsaldri í haldi lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu grunaður að hafa skotið mann til bana í Reykjavík í nótt. Verið að rannsaka hvort morðið tengist uppgjöri í undirheimunum. Donald Trump, fyrirverandi forseti Bandaríkjanna, var í gær sýknaður af ákærum embættisglöp í annað skipti á ferlinum. Hann gagnrýnir framgöngu demókrata í málinu. Nýlega kom í ljós miklar skemmdir á Húsavíkurkirkju og mikill fúi í turni hennar, klæðningu og skrautlistum. Viðgerðarkostnaður hleypur á tugum milljóna króna. Danskur ferðalangur hefur síðustu 7 ár unnið að því að heimsækja öll lönd í heiminum án þess að fara í flugvél. Hann á 9 lönd eftir en hefur setið fastur í Hong Kong í heilt ár vegna heimsfaraldursins. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á rúv appið. Þessum fréttatíma lokið. Þökkum ykkur samfylgdum helgina. Það gott að verið sæl.